¿Qué te decía? Soy alumna del Colegio de Estudios Científicos y Tecnológicos del Estado de Oaxaca. Ahora les mostraremos lo que es la biodiversidad de esta comunidad. Empezaremos por mostrarles la fauna. Ahora les mostraremos lo que es un arroyo de la comunidad. En los meses de junio y agosto este arroyo nos proporciona lo que es más agua. Nosotros somos alumnos del ENSAT 15 Santa María Osolotepec, Colegio de Estudios Científicos y Tecnológicos del Estado de Oaxaca. Cursamos la materia de Ciencias de la Comunicación 2. En esto les daremos a conocer algo de la naturaleza de lo que es Santa María Osolotepec, algo del clima, que es frío, y la naturaleza que nos encontramos, por ejemplo, como en nuestros ríos. Podríamos decir que estos son algunos de los lugares con los que cuentan nuestros amigos. Y pues acá en la comunidad de Santa María Osolotepec, que está ubicada en la Sierra Sur, es un lugar muy bonito con mucha vegetación, que por la cual las personas de Santa María apreciamos mucho. En lo que es tiempo de lluvia son lo que es mayo. Ahora nos trasladaremos a lo que es otro de los ríos de nuestra comunidad. Acá podemos ver lo que son unos árboles de los que, bueno, los más conocidos de la comunidad, que son el árbol de águila. Acá también podemos ver sobre el transporte de los transportes de la comunidad. En algunas ocasiones, pues la comunidad pues no tiene muchas comunicaciones. En algunas veces pasan pues vehículos de otras comunidades que nos trasladan a la comunidad. Como acá podemos ver,
vecinos nos visitan los días domingos. Ellos salen caminando de sus casas para venir al pueblo. Estas personas caminan aproximadamente de 3 a 4 horas. El recurso con el que se encuentra nuestra comunidad cuenta con mucha agua, que es con lo que nosotros como habitantes de la comunidad no carecemos. Y acá podemos ver que Santa María es una comunidad que tiene una gran cantidad de agua. Bueno, concluiremos este video con lo que es mostrándole alguna parte de lo que es nuestra comunidad de Santa María Solotepec. Esperemos que este pequeño recorrido que hemos hecho haya sido de su agrado.